Tuk Sahur seni yakalamadan çabukça abone olup like atabilir misin? Bakalım içinde ne varmış? İmdat! Biri beni kurtarsın! Sonunda kurtuldum. Bu da ne? Anne! Yardım et! Çok acıyor. Aman tanrım. Ne oldu sana? Bunu sen mi yaptın? Sen çok yaramaz bir çocuksun. Özür dilerim anne. Şimdi intikam zamanı. Artık güvendeyiz.